Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingan itinagan nga Alicia. Manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely, saan mat siguro a kinaawan respeto, no dilawan tayo ti saan anasayat nga aramid dagiti naganak tayo. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Alicia, diti programa tayo, Dear Mr. Lonely. Anya nga ingarod, ading ko, awan mabalintano kasta ti panagsasaon ni nanang. No ngamin bagbagaak abaliwan na titrato na ka. Ibaga nang awan respeto. Sapay istoryaan na mo't kadagiti am-am muna. Istoryaan na nga agrigrigat ak kano. Diyak pa'y kano mo't maikkan ida. Uray basit laang agatan. Ay, diyak man amo no apay akas jet ugali ni nanang. Imbagkan ka tamaik kam ida. Nadala ko makwartak mat di maikak kumamat ida. Sapay lang kumaa, tagtultuloy amayat ti trabaho ti asawak ije abroad. Iti kasta, adalat tamat maitulong ko kada nanang. Ano sampay laang asika timang tulong kadakwada amanang. Naimbag to lang nagswerte kami mat iti asawa. Wen, ading ko. Awan problema. Umutang akman pa iti 3 kilo abagas mo mani. Itad ko ti bayad ko inton sumangpat ti asawa. Ay katwan Alicia, apay, awan manin ka ninyo? Awan nga rod may saang kun. Ha? Dahil tagutang ti paglaingam. Kasano nga men, nagbasit lang nga rodan ti sweldo ti asawam. Anak kayo pa'y laang nga anak. Ay, una yun ti kasta. Ay na, kasla saan met nga anak ti pangibilbilangan ken katiin na, Alicia? Ay, jak man amo, no apay kasta ni nana. Gapo siguro tawan may tultulong ko kadakwada. Wen ngam apay, saan na maasyan ken ka? Nakiasawa ka ngamin anasapa, iso kasta siguro. Saan na ngamin akayat idi ni Bonnie? Di kayat na, agbiro kak itibak ng apakyasawaak. Ay, kasjay, at dagayam kasta na ganak. Nasayat matadakan lakay. Apay aya bakit? Mapan mo bayadan di utang ko abagas iji store. Imbabain nak ni nanang itay ijay. Unay lakid din ni nanang. Awan pa'y matpilpilyin apang pabainan kan ka. Imbag tawan unay tao itay ijay. Bayam, taintun bumaknangak. Tapalan tapalan iti kwarta. Iti kasta, saan na ka nga ibabain? Agruam laang no kasta ti aramiden tayo. Saan ko laang abasta masungbatan. Tapos tumat ngamin dagiti bagbagana. Ala, huston. Saan kan nga agliday bakit? Mga ramidak iti pamuspusan. Tapno saan na kanton at agtagibasitan tinam. Kasano ko ma? Basta, sorpresa. Masorpresa kan tulangen. Ay, saan kang agar-aramid iti kalukwan Anya ti pagkit kita am kanyak. Naluko a tao. Anya ti amok ngay. Amangan wag takaw kakit de. Amok mat asaan anasaya dayta. Kan mabalin na mabaludak. O, dinakarkarong agrigat tayo. Imbag ta amom dayta. Adda ka man dito'y waigan nga agug-ugot iti kangkong. Anya ngay nga rod nanang. May mayatan nga agugutak dito. Nang ti mabisinan kami. No kumangamin saan anibon iti nakiasawaam. Saan kumaakasta ti kariga ti biyagyaw. Sanak nga agbabawi anak asawa ka ni Bonnie nanang. Tauray no agrigrigat kami. Saan na kami matabaybayan? Kan saan nakakabkabilan? Kat, kontento kalatan iti kasta ka sa adyo iti biyag. Adan tumat la siguro guminawahan ti biyag mi anana. Saan mat siguro agnanayo na kastoy kami? Ay, awan latam mo kaun. Anak mo't ngamin ti amoyo a paadwan. Kwarta kumaa ti paadwan nyo. Apay nga takas di ti panagsasao ni nanang kanyak tatang. Kasla sa anak nga anak. Pasensya amon jay ina manak ko. Kanayon kumot abagbagaan.
Ngam naturturay mo't ngamit isyak. Jakla kayat nga agapa kami, iswabay-bay akaon. Nula ko maado ti kwartak. Sanak mo't siguro nga ikaskas dyan ni nanang. Siguro, idaydayaw na, kas kanimanang Pauline. Day tamot ti babalawak iti inayaw. Kaputad na may itid ni manang mo. Iso ti ibidbida na akanayawn. Kat si kangawan may itid na. Kumkumpor may ti bagbagana. Kababain mo't nung maminsan day dyan nga aramidan ni nanang, tata. Ala, ikararagam latta anak ko. Asapay la kuma, tagbalbaliw ti inayaw. At the good news ko kan kabagat. Anya day talakay. At dan visak. Kaya ta sa hunday ta, ag-flight akon. Day tati ko na masurpresam. Un bagat. Ang saan kan samot ang naragsak? Apay nga ita pumanaw kan sa mo ibaga ha. Sorry bagat. Tiamok ngamin kat maragsakan ka. Ngam, apay ngay. Kaslamat makaungot ka. Imbagam kumana sapsapa tapno napakadaak mat. Biniglanak mat iti dayta nga ipapanaw mo lakay. Sorry, bagat. Saan abalay? Tapara ka datayo matlaang ti aramidak. Agan anat ka akanayo ni Jay Ikarimasan mo abaybay anti bagim. Kan ikarim asang putan na kami kadagiti anak ta. Wen, bagat. Ala, saan kan nga agsangit? Tani, maisuro tak iti panagsangit mo. Awan pa'y pangibagbag ak nag-flighten ti asawak. Baybay ak amamuan dan tulatan. Sapay la ko Diyos ko. Tatarabayan niyo ti asawak. Sapay la ko ma. Tanasaya at ti masangbayan na at trabaho na ijay. Kan sapay la ko matamakalungaw kami matan iti rigat. Ay, masya na kun kadagiti anak mi. Saan ko amay pa ay amin akasapulan da? Ni manang mo ti mawawag. Apay nga ta. Hello, manang. Alicia, mabalin ka di nga umay ka dito balay. Oh, apay ka di manang? Kaya't ko lang nga da makasarsarit. Mabit man lang. Agsangsangit ka di? No kayat mo amamuan. Umay ka dito balay ta istorya ti amin kan ka. Sige nga, Rod. Urayan nak di tataumaya kun manang. Bye. Oh, anya tinapasamak manang. Ti asawag. Manunabulan asaan ang nagpapawit. Saan pa yun nga umawawag? Anya? Kat, anya nga tan tinapasamak kan kwa na manang. Kas naunay matadanag ko. Takunak nadadakas na napasamakan ko na ijay. Ngamad na nakadamagak. Nga dagaya man sa bali akadandan na ijay abroad. Anya? Kasano ka itan manang? Kapilitan nga agsampol ako ni ti trabaho. Ti problema ita ni nanang saan kun idamay ka ni ti kwartada. Barang adagasat ni Bonnie manang. Nag-flight matan ti asawak. Kasta ka di. Nasaya at mat nga rod no kasta ading ko. Apay asaan mo ngayong bagbaga? Saan namat ngayong bagbaga kanyak manang? Imbaga na lang idiag-flighten. Kasta ka di. Imbagam ka din kanina nang dahito yung anapasamak kan ka manang. Saan pa eh? Ibagamon kan kwa na manang. Denggam no anya ti baga na. No anya mati may balakad na kan ka. Anya ti kunam manang? Kasta nga agpaiso ading ko. Imbes nga anding ayan nak. Saan mo tapabasulan nakpay. Binaybay ang kano ti asawa. Iso nga insukat na. Una yan, tikas ka nga ugali ti inata. Amo na nga men, nga awan manon maitud mo kan kwa na kwarta. Si kaman ang tinabanglo itakan ko na. Imbagak nga addan ijay abroad ti asawam. Ay, saan ang mabalin kanyak tikas ta nga aramidon ni nanang? Ikak iti pagnakman na. Gaputawan ka sa pulan na kan kasta timbaga na.
Anya ti aramida mading ko. Kaso okay dinasayat. Kita ata saan mo asobraan. Agsakit nga min tinakam na nukun kontraam. Uray ag sakit tinakam na manang. Saan nga agnakam, no saan amaikan iti pagnakman na. Gumatangak man iti bagas mo, mane. Mano akilo, Sa nga pulo laeng, tayo ti mawit ko. Ay, nagsikreto ka mo ta talaga niya. Ag dinamag nga addan iti abroad nila kay mo. Alicia, Nanang, ay na, anak ko. Itapay laeng. Ibagbagakon. Kanayon mo nga awagan kan kumusta ti asawam. Tapno saan ka maipada iti kabsat mo nga insukat ti asawa na. Baybayan na mat ngamin. Di na pa'y kumustaan mat. nanang, agawid tayo iti balay. Tayo ti pagtungtungan tayo. O, mane, naikilom ka din, tigat-gatangag abagas. Ah, mabitlaeng. Ay na, anak ko. Imbag ta naka-abroadan ti asawam. Makaginawa kayo matan no kasta. Katay na ko nakitayan. Kanayon mo nga awagan ti asawam. Saan akas iti kabsat mo abinaybayan na ti asawa na. Anya nga ita. Nagsapulan iti sa balay. Apay, kasta kayong nanang. Imbis nga andingayan yun ni manang, kastakit din ti bagbagayo kan kwa na. Saan yung ama panunot ti kwarta na ginasgastos yo? Naglastog kamatan nga agsasao. Naka-abroad la ti asawam. Pangas kamatan. Saan ko ngay laslastog ti asawak nanang? Diyak la kaya ti aramidon nyo kan ni manang. Kasta ti nararamid yo kanyak, idi saan pa yan nakabrod ti asawak. Tapay, gaputawan maititid ko kada kayo. Itatawan maititid ni manang kada kayon, kastamatan ti bagbagayo kan kwa na. Kat ita ta naka-abroad ti asawam. Apaan na kon? Tadi na kayat nga ikan iti matgadan na. Ikan kayo, baliwan nyo pa'y ati kasta nga ugali yo. Mapan kayo agpakawan ka ni manang. Andi nga yan yo, tamalidliday itaday jay. Kan, jak kayat amangag nga ichismis yun ni manang. No maaramid yun dagita paparamid ko, ikan kayo, iti kwartayo. Hello, manang. Apay nga mawag ka? Anya tinaramid mo kin ni nanang. Imay mat nagpakpakawan kanyak. Agsangsangit mat. No kasta. Agpayso nga tat, idadawat na kan kay ti pamakawan? Saan nga tangag pampamarang laang? Marik na kat agpaypay sumat ading ko. Mababain kanukan ka. Tagpayso dagiti imbagbagam kan kwa na. Ay, nuawan nga min mang dilaw iti aramid na manang. Saan ang makaamiris? Nasayat mat nga ron ano nakaamirisan? Anak ko, siyak ti imbaw ni nanang mo. Mabain kanukan ka. Iso asyak ti binaon na at dumawat iti kwarta. Awan ngamin maisa ang may nanak ko. Alam, mang tedak. Tangay awan na damdamag ko amadi nga inaramid ni nanang iti kabsat ko. Nagbaliwon ti inayaw. Kanayon na nga ibaga ang mababain kanukan ka. Kadagiti inararamid na itay. Awanan kanyak dayjay tatang. Ti importante, nagbalbaliwan ni nanang. Bayam, ta ibagak tuken kwa na dagita nga imbagam. Mabit lang nga ron tatang Mangala ak iti kwarta. Kumusta kan di talakay? Nasayatak mo dito, ibakat. Da kayo ngay kadagiti ubing. Ay, maragsakan aklakay. Magatang ko amin na nakasapulan dagiti ubing. Kan mangandan iti husto. No makitam la ko mati kinaragsak da. Makaluha akpay ang makakita iti reaksyon da. Nasayat mo't nga ron no kasta, bakat. Ayon gayam, ninanang ngay, nagbalbaliw ka din? Wan lakay, nasingpetan ni nanang. Inikak iti pagnakman na. Nasayat nga ron no kasta, bakat. Alang roden, agan anad kayo dita kanayon. Kastamot kan kalakay. Agan anad ka matakanayon dita. Nakaumayak anak ko. Tapno formal nga kidawak iti pamakawan kan ka. Kadag tinaysawsawang ko iti kalabas. Awan kanyak dayjayan nanang.
Saan kayo mo't kataginura? Ti kayat ko laeng makaamiris kayo. Agyaman na anak ko. Kan pagyamanak mo tinaitid mo akwarta kan ni tatang mo. Sobra-sobra dayjay, apara kada kami. Para kada kayo at talaga dayjay nanang. Kitno agsobra man para kada kayo. Makaammo kayo latan amang urnong iti sobra na. Agyamanak, anak ko. Nagbaliw ang aming pinsan ni Nanang, Mr. Lonely, ket tikabsat kumet, saan met amakuna nga grigrigat. Tamay may samet ti anak na pagad-adalin na. To'y pagayam mo, Alicia. Agyaman ak pagayam Alicia, iti daytoy apakasaritaam, ket ti makunak, saan tayo ang maibaga ti gasat ti may sa tao. No adda tayo man iti babaita, dumteng to ti kanito, nga adda tayo met iti ngato. Awan ti permanente dito'y lubong, kat husto laeng ti inaramid mo iti inam, tapno saan nga agtultuloy ti madi nga aramid na. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod, ti pagama nagpailinga di tinagan nga Alicia, manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.